Hola, hola mis amores. Hoy unas excelentes vistas les enseño. Espero estén todos bien. Quiero que me acompañen en este hermoso sábado familiar. Hemos venido por acá a un monte que se llama Rate. Súper lindo. A hacer un pequeño asadito en familia. Con todas las precauciones posibles. Espectacular la vista. Aquí les enseño las hermosas brasas que mi hermano está haciendo. Hola amigos. Aquí les presento. Muy buenas, aquí un rico y delicioso asado nos vamos a tirar hoy en familia. Aquí les enseño todo, mirar qué delicias, chistorras, salchichas. Por ahí también hay morcilla, pollito, mazorquita, el pan que no falte. Aquí les presento al señor Punky, el de primera en el asado. Y aquí al pequeño Floki, el hijo. Estamos aquí disfrutando de este maravilloso tiempo, gracias a Dios. Hermosas vistas. Mirad el pico de gallo que he preparado para comer con el pollito asado que diga. Y unas papitas cocidas. Aquí nuestra primera tandita. Ya hemos puesto la morcillita, chorizo, chistorras, salchichas, mazorquita de maíz. Bien sabroso aquí el asadero. Y así va. Ya casi nos sale el choricito, la chistorrita, ya pusimos el pollo. Aquí tenemos el pan ahumándose. Sabroso, esto es pura vida, mis amores, mirar. Qué cielo tan bello. Y aquí les enseño, mirar, lo primero que nos salió, choricito y chistorrita. Ahora para pegarle, ya va a salir la mazorca. Bueno, aquí todo pollo. Ya sacamos la morcilla, el chorizo, la chistorrita. Y tenemos acá en nuestro sitio picadito para disfrutar. Les voy a enseñar. Mirar, aquí ya tenemos picadito. Ya salió todo. Tenemos aquí las papitas cocidas también. El pico de gallo. Aquí la familia. Mirad qué cosa tan bella. Mirad qué cosa tan bella. Aquí está la cruz. Se dice que se le da vueltas y se le pide el deseo. Bueno, cada quien tiene sus costumbres. Muy bonito por acá, mis amores. Les recomiendo el que tenga la oportunidad de estar cerquita de aquí. Vengan a pasar un momento en familia con todas sus precauciones y a disfrutar de la vida. Muy bueno el chorizo, la chistorra, todo nos quedó divino. Y así, mis amores, todo súper buenísimo. Ahora les enseño un platico cómo se serviría. Nosotros lo vamos a acompañar con unas alubias de la olla, con un arrocito blanco, unas patatas cocidas, un pico de gallo, que pronto estará esa receta en el canal. Es una receta mexicana. Y este pollito a las brasas. Y aquí les enseño, mis amores, nuestro emplatado, un arrocito, patata cocida,
pollito y costilla de cerdo con su pico de gallo. Y a disfrutar. ¿Cómo se dice? Ñan, ñan. Bueno, y después de un delicioso asado, un cafecito de la olla. Con esta vista tan maravillosa. ¿Qué más se pide? Y aquí acaba nuestro hermoso paseo familiar, mis amores. Mirar qué vistas tan bellas. Ya les dije, el que tenga la oportunidad esté cerquita, vengan y pasen en familia, con todas las precauciones posibles. ¡Agur, Arrate! ¡Qué hermosura esto por acá, mis amores! Hueles a puro campo. Bueno, mis amores, ha sido un placer pasar un ratico de este hermoso sábado con ustedes. Gracias por su apoyo. No olviden, dedito arriba, suscríbase, compartan y estén pendientes que próximamente voy a subir el vídeo del pico de gallo. Una receta fácil, deliciosa como acompañante y a mi estilo lo principal. Entonces, Dios me los bendiga, disfrutar. Espero que pasen unas muy buenas mini vacaciones. Y agur, agur, agur.